Previously on Wrong Place at the Wrong Time. Mi seh mi gi yuh work and yuh nah go nowhere until di work done. Mi nuh mind all when yuh go pon di road, dem a go kill yuh. Cause mi nuh know where yuh a go. Drink two juice, man. A work yuh a work, man. Yuh think seh a jerk, a jerk? Yo, touch, touch, touch mi. Hey, boy, yuh can get it inna yuh. Yo, yo, boy, yuh get it inna yuh. Just easy, man. Just easy, just easy. Hey, boy, yuh can get it. Hey, boy, yo, yo, watch it. Watch mi, yuh boy. Boy, this mi dog, a dup him waan dup him, yuh know, bro. Joke, that boy can't. Oh, yuh mean right now, dog? Di boy dem diss mi pon di block, dog. Pon di road. Come inna my yard. Mi alone, mi haffi go well plan, yuh know, youth. Line up some youth, man, dem go fi dem, yuh see mi? Bumboclaat, I wonder where boy dem deh, cause right now, mi can't end up di same place. Head now. And we still won't smoke, we don't squash shit. Glock 40, 30 clip, full of hot shit. All shit, pop shit, 12 stop shit. Tell them crackers. Yo, boss, which a yuh seh mi fi do, fi drop di ting? Yo, boss. Send a youth inna Villa bag and a blue shirt wid him, yuh know. A young youth, yuh know. Yeah, man, which a yuh seh mi fi link up wid him? Yo? Where yuh seh mi fi link up wid him? Link up wid him now, him a one blue Yankee and a Villa bag. Yeah. Yeah, man. Yeah, man, yeah, man. Alright. Alright, mi boss. 1 hour later. Wagwan, mi general. Yeah, mi have everything inna di wagwan. Right deh. Anytime. Everything is. Yo, see dem ting ya? Dem ting ya nuh play play ting, yeah. Yeah, man, mi know dat, man. If any man kill mi friend, dem ask yuh, which way yuh get this? Yuh nuh know. Yeah. Yeah, man. Hope seh yuh know. Yeah, man. Any man dem kill mi friend, nuh, bredda. No, no, ting different, yuh know. Man, it's a crime, dog. Alright. Yo, do so. And boy know seh yuh have it. Alright, man. 49 years, apparently. Yuh know seh mi coulda go turn a preacher. Mi grandfather always seh mi fi turn a preacher, yuh know. But mi too old fi go a college. Wonder wah call mi inna dem ya time ya day. Hello? Hello? A who this? Hello, mi, man, I nuh know fi yuh church, bredda man. Bredda Jones? Yeah, man, a mi. Mi call yuh. Oh, wah yuh a deal wid, sir? Mi deh, man. Mi deh, just a man fi bush. But mi call yuh fi mek yuh hear wah gwaan wid yuh grandson. So wah gwaan wid mi grandson? Mi a hear seh a him a erase a bwoy dem weh do di shooting wid fi yuh bwoy pon di farm. Mi hear seh a him cause everything. Wah? Yeah, because him bring di bwoy dem fi go kill di bwoy down a di bar. Hey, a lie unu a tell bout mi grandson. Mi grandson a good bwoy, a school him go. Yeah, mi understand. Him nuh know nothing bout crime and gun and Mi understand dat, but mi waan tell yuh a true ting, cause mi can prove it to yuh. Prove it? Yeah. Mi a come off a Mi nuh like when yuh a chat, Bredda John. Memba mi just tell yuh seh I'm coming, was just coming off a di bush. And when I was coming out, I hear dem, di three of dem in fi dem likkle quarters pon yuh side a bush. Yeah. And dem a chat and dem a tell him seh thanks and one bag a seh, oh, him glad seh him friend slap weh man fi him. But mi a tell yuh, mi a tell yuh just warn him, just warn him. Cause him a get himself inna deep problem. Lord God, yuh know seh mi get a dream last night. I know seh di dream really a come true though. Mi dream seh di bwoy kill couple a people dem hog, yuh know, man. Mi nuh, if a yuh dream see hog, man, from yuh dream see hog. Lord God, God him gi mi di vision. Problem dat, man. Mi haffi go send him go town, yuh know. Mi haffi go send him go deh, yuh know. Nuh bother tell nobody seh mi and yuh talk, yuh hear dat? Yeah, man, mi cover it down. Yuh know we a church bredda, man. We cover dat down, man. Alright, bless up yuhself, Bredda John. Yes, sir. Alright, let come on. Yeah, man. Mi know, yuh know, man. Mi did dream mi last night, yuh know. And God, him gi mi vision seh di bwoy kill off all a people dem, man, and look weh di bwoy get himself inna trouble. Trouble? A weh him deh? Yo, tall man. A Reds. Eh, wah gwaan, mi fam? Mi deh now, mi friend. Wah gwaan? Deh, dawg. Yeah, bredda. Yuh still have dis piece a house chop deh? Yeah, man, wah gwaan? Dem, some bwoy down yah a pree mi, yuh know, bredda, and dem just kill mi friend, yuh know, dawg. Man, dem a plan fi come shoot mi, bredda. Which bwoy dem deh? Yuh nuh even know dem, yuh know, youth. Really, dawg? Yeah, man. Right now, mi a put on mi same clothes mi have on, dawg. Right now. Yeah, bredda, a bar mi and di man and some man just run in and shoot up him man, bredda. Mi couldn't do nothing. Yeah, man, forward, bredda, 'cause right now mi waan mek couple duppy inna di day, yuh know, dawg. Alright, look, come on, sir. Alright. Mi have dogs a GP and some. Yeah, man. Everything up. Yeah, man. Yeah, man. Yes, sir, go on now. Di bwoy dem violate mi friend, dawg, and shoot him, man, bredda. Yeah, man, a bar mi and di man a youth, and di man dem just run in and shoot up, man. Dat is go on, yeah. Yeah, man. See di pan. Yeah, man, yo. It's start to look sad, come in. Come in, dawg. Yo, yes, sir, you know. Yes, sir, done deh, sir. Yeah, man, a done deh, sir, bwoy dem ends out, man. Yuh see mi? Alright, let's see what happen. Yeah, man. So go catch a likkle black one night, yuh see mi? Yeah, man. Him mi a go capture. So, watch out di bwoy, seh bwoy dem search and look fi him, yuh know dem, yeah. Yeah, man. Yeah, man. So yuh have yuh strap on? Yeah, man, see mi strap up, bredda. Yuh have your one? Yeah, man. One gun in there. Yeah, man. Anytime yuh ready fi di road, yuh see mi? Anything, man. Anytime, man. Anything yuh fancy. Yeah, man. Anything, right now. Alright. And I even, I know, cause, bro, I capture one a dem inna dead bwoy dead, yuh know. Alright, I do so fi go to dem. Alright, I do so. I know some of dem, man. Yeah, man, and dem deh pon dem route, yuh know. Alright. Rain fall, man. Rain fall? Rain fall? Evening, Pops. Fi evening, mi a look fi yuh, yuh know. Wah gwaan, Pops? Fi evening. Hey, bwoy, come here. What kind a shooting mi hear seh yuh involve inna, bwoy? Mi nuh involve inna no shooting, Pops. Oi. Di man dem call mi. Yuh see man weh work a my ground? Mi hear seh yuh involve wid di shooting weh done a street. Pops, mi nuh know bout no shooting, Pops. Alright. Mi nuh like how mi hear, my bredda John call mi, yuh know. Bredda John call mi and seh, yuh and some other bwoy deh inna bush a chat bout unu kill man and how unu happy and all dem ting deh. And a yuh dem seh, yuh. Pops, mi nuh inna laughing ting wid dem. Pops. Right now, send mi a send yuh weh, yuh know. Yuh prefer yuh go back a foreign weh yuh pupa deh, yuh know, bwoy. Yuh hear mi a seh? Grandpops, let mi tell yuh wah gwaan. Wah gwaan? Down pon di road and a one youth diss mi. Oh, don't touch mi. Pops, one youth diss yuh. Oh, yeah, yuh nuh know seh police station down di road. Pops, I feel bad. If one youth diss yuh, police station deh down di blasting road. Pops, bad man and a informer. Mi dream, yuh know. Mi did dream, yuh know. And yuh see yuh kill off di whole a pig dem inna di people dem place. Some a dem must, and Bredda John seh, pig a nuh good dream. Anytime yuh dream see pig, a people a go dead. Pops. Nah, yuh hear mi a seh, man. Yuh hear mi? Bwoy. Mi seh a one. Yuh a go yah. Pack yuh bag dem from now. Yuh a go back a Kingston. So wah mi fi do? Tan up out a road? Mi nuh waan see yuh nowhere yah so. Eh? Yuh hear mi a seh? Wah mi fi do? Tan up out a road? Tan up out a road and mek man diss mi? Shut up. Shut up yuh mouth, man. Mi nuh waan see yuh nowhere yah so, sir. Yuh seh mi lef yuh place though. Lef. Mi a lef yuh place. Lef. Yuh understand mi a seh? Mi a lef yuh place. Mi seh lef. Mi a lef yuh place. Go weh? Go a town. See money yah. Gwaan. Mi a lef yuh place. Yuh hear mi a seh? Mi nuh waan see yuh nowhere yah so, sir. Mi a lef yuh place, Pops. If yuh a involve wid killing and dem ting deh. Come like seh yuh waan man diss mi, yuh know. My church bredda, Bredda John seh, gunman a come fi mi. Di bwoy dem a come kill mi. And yuh. So, bwoy, chat too much, man. Yuh cyaan chat chat so like yuh a informer, man. Yuh a informer. Yuh know seh police station down di road. If yuh want, if bwoy bad up here, yuh nuh must go down road go inform, man. Yuh a wah, man? Gwaan, man. Cho, man. Blasting bwoy. Get mi inna one bag a trouble, trouble. Yo, Damage. Yo, how are yuh, bwoy? Yo, Damage, mi come link, man. Oh, are yuh? Yeah. Come in now. Yo, Damage. Yeah, this a deal. Yo, God. Why pray? Yuh deh pon. Bwoy, yuh done know seh mi deh a go and eat seven, dawg, and Pops just run mi out and tell mi seh, mi hear seh mi kill man and beat things, dawg. Right now, mi nuh deh. Pops a go on with, dawg. How Pops hear dem thing? Dawg, man seh a one old man weh name John kill him, yuh know, dawg. Yo, bwoy, work right back a fi him ground deh. Yeah, man, di old bwoy seh di old bwoy. But weh dat? How him woulda hear dat? Oh, a when we inna di bush, yuh know. We a walk and go back and we inna di bush, a talk bout this. And a cut it to chat to. But we never see him, bro, God. We never see him. Never see him. Don't worry about that, dawg. Dat gunman and some bwoy cyaan still do nothing, bredda. Yuh done know di thing go deh. Done know, bredda. I mean, bro, God, so yuh deh pon. Yuh seh a go and easy with him. I'm telling yuh, I left him place, yuh know. So everything go on. Yeah, man. Bredda, we deh a go and look pon di IG, dawg. Look pon Facebook, dawg. Yuh see? Yeah, man, that's the thing, man. So how about thing yuh go on yesterday? Yo, yuh know seh government do thing up, bwoy. Yeah, man. Yes, yes, yes. Yes. Mi haffi send weh bwoy. Mi nuh even know weh him gone. Mi tell him seh fi come up deh. Mi nuh know if him come up deh. A night now, so mi nuh know if him reach. Talk up. No, man. Yuh nuh know a free man. Yeah. Mi hear seh bwoy involved wid three killing. Three. Yuh nuh memba if a three somebody deh seh him kill or somebody inna work wid mi, yuh know. And di bwoy do di shooting, yuh know. Yeah. Who tell mi dat? A Mass John tell mi. Yeah, Mass John. Yuh nuh know Mass John weh come a my church, man. Yes, sir. Yo, down. Down. How yuh doing, man? Down. How you doing? Hey, bwoy, weh yuh grandson deh? My Yo, weh yuh grandson deh? Yo. Yo, talk up, yo, weh yuh grandson deh? Yo. Yo, talk up, talk up, talk up. My grandson. Talk up, talk up, weh yuh grandson deh? Yeah, yeah, mi nuh know. Weh yuh grandson deh? Mi nuh know, man. Yo, stand up on yuh foot, nuh, bwoy. Yo. Stand up on yuh foot. Yo, yo. Mi nuh know weh yuh grandson deh. Yo, yo, weh yuh grandson deh? My bwoy. My bwoy. Weh yuh grandson deh? Eh? Weh yuh grandson deh? Eh? No, sir. Weh yuh grandson deh? Weh yuh grandson deh? Yo, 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 easy, easy, sir, no, sir. Oi! Oi! Go for it. Murder! Boom, but name and name like Herb Grammars. Ah! Murder! People help me! Weh yuh grandson? Mi nuh know, mi nuh know. Weh yuh grandson? Weh yuh grandson? No, mi nuh know. Weh yuh grandson deh? Mi nuh know. So weh yuh bumbo? Hey, weh yuh grandson deh, bwoy? Talk up, man. Hey, grandson, mek dem kill mi friend deh, bwoy. Weh him deh? Mi seh, bumbo, yo, talk up now, weh him deh? Mi nuh know, mi nuh know. Feel like mi a laugh wid yuh grandson, yo. Yo, mi seh, weh yuh grandson deh? Feel like mi a laugh wid yuh, bwoy. Yuh grandson mek him friend dem kill fi mi friend dem, yo. Bible, sir. Stop it, bro. Stop it, bro. Mi seh, weh yuh grandson deh? Dat mi seh. Stop! Yo, weh yuh grandson deh? Yo, dead. Yo, yuh know seh laugh talk, can't talk yuhself inna ten when dem bust yuh, yuh know, bwoy. Weh him deh? Weh him deh? Mi seh, weh yuh grandson deh? Weh him deh? Yo, yuh grandson. Kill me, yuh nuh want kill me. Kill me. Mi seh, weh yuh grandson deh? Dat mi ask yuh. Yo, yuh grandson deh? Yuh know seh yuh get too talkative, nuh, bwoy. Get, sit down. Sit down. Yo, sit down. Weh him deh? Yo, mi seh, weh yuh grandson deh, bwoy? Talk. Talk out now, man. Mi a give back 10 fi talk, if yuh nuh talk, yuh dead. One. Two. Three. Four. Five. Yo, how shoot dis yah come on? How dis a man, man? Yo, just two bwoy over here. Hold up yuh grandfather thing, yuh know, dawg. A lie. Go on ahead, yuh know, dawg. 'Cause a come from di floor. Weh yuh seh, which bwoy? Which bwoy dem? No, no, go so, man. A joke thing. A wah yuh bwoy dem, man? Weh yuh seh gwaan? Two see bwoy, two bwoy over a man yard a hold up him grandfather, bredda, put gun a man head. A lie, a tell yuh. A my bwoy, a my bwoy dis a, man. So my machine. Yo, dawg, right now, mi nuh tell yuh, waan give dawg no gun, no, dawg. Yuh know seh wi never waan give yuh no gun, fi real. But alright, hold it still, yuh know, dawg. Alright then, sir. Yuh know fi buss it? Yeah, man. Alright, come on, wi go. Yeah.